Oni ndine Jackie nde nkhani ndofuna ndiyesere kuyikamba msanga chifukwa choti tive nthawi yambiri ndiye tagwirani chakumwa sangasanga kuti ticheze. Ende nkhani yake ikutengera ku Nigeria timapitako koma inachitika mu 2017 ndi nkhani yoti inali yotchuka kwambiri mu nthawiyo ku Nigeria kwedi. Nkhani yake ndiyo kudza mayi uyu ngati munamumva Mariam Asanda. Mu 2015 Mariam anapanga ukwati ndi mwamuna wake Biliaminu Bello. Biliaminu anali mwana wa a chairman achipani otchuka kwambiri anthu ochita bwino ku Nigeria ko. Komanso naye Mariam analiso mwanaso wa anthu eti amayi yake analota opposition ya mphamvu kwambiri odziwika. Nde anthu atapanga ukwati anaberekerana ana awiri by 2017. Nde mu 2017 anapezeka kuti tsiku lina kunabwera anzawo wa Biliaminu dzina yake Ibrahim. Zake ara Ibrahim akhala macheza ndandani ndi amuna ake a Mariam anatulukira ndikupempha foni. Unota tandibwerekeni foni yanu ndifuna kuimba foni kuza amuna ake achada anapereka foni. Mariam anatenga foni kena kwa nabwerera atakwiya. Nkuwaitana amuna ake acha bwerani kuno. Biliaminu kupita atapita anthu aja anamba kukangana. Ibrahim amawamva akukangana samadziwa kuti anthu akukangana chani. Kena kwa anamuitana kuti tabwera kuno. Ibrahim ndi kuthamanga kupita nanga santhu akukangana atanapeza atakwenyana zeni zija. Mbali nayo Mariam akwamenya amuna akewo akunena kuti iwo ngandipange chiti. Akuti Mariam atatenga foni ija anapeza mu chithunzi cha mzimayi cha maliseche. Ndana akuya kwambiri amamenya mamuna wake nkumamuza kuti divorce me now. I said divorce me now. Atapyanti moti ndi kuti undipange divorce. Atinde mamuna yasama yanga amango amayisira kuti akatera amuthawe koma samamusiya mamulondola kuti konse ndikuti divorce me now. Mpaka na Ibrahim kuyesera kwachita calm down osatheka ati kutsika basi kuchoka uchipinda kupita kukakhala pa sitting room. Koma mzimayi analesati samayilolera akuti usunga ndipange chiti divorce me now. Ati nthawi imene anali ndi mwana wa 3 months as well, wang'ono kwambiri anali wa 3 months. Ndati amangomulondola kumenya ati mpaka na anaswa botolo ndikumamenya nalo anamucheka mamuna yokumayesera kuthawa. Ibrahimu yokuyesera kuleretsa mpaka na anayimbira foni uncle wake a Mariam ndi munthu winaso wachibali ngati ankhoswe sort of. Anthu aja anabwera kwakhazika anthu aja pansi kwayankhula kunena kuti yayi zizi yayi zandeuze ayi. Nkhanizo zatha basi mmene amapangira ankhoswe anadzetsa bata pamudzipo ankhoswe aja nkuchoka kumatani kumapita. Mbuyomu Ibrahim anatengana ndi Biliaminu. Ati Biliaminu amafuna apita kuchipatala fati anambweteka kaya amapita pa pharmacy amafuna akagule mankhwala adzichite treat pamene anacheka-chekapo. Komanso ati polalata amanati ukapandapo ndipanga divorce ndikupha. Mariam aja apo zakhangati zatha bata atananyamuka kumatani kumapita kugula mankhwalawo. Atagula mankhwala Biliaminu anamuwuza nzake kunena kuti ndikuopa kupita nyumba ndidikirira kuti ndani Mariam agone tulo ndipitako atagona kuti sindifuna kuti tipitirize kulongolola. Anauti okay ndi anachedwa pang'ono nkubwerera usiku kuopa atamapewa ndewu. Ibrahim kumapita ku nyumba kwake kena kwakuti akulandira foni patatha nthawi. Iye uchakuyankha ndi abale ake a Biliaminu amuzoti tiri kuchipatala atu Biliaminu wamwalira. Iye ucha Biliaminu wamwalira munthu ndinali naye madzulo pomwe akuti Yesu wabaidwa ndi mpeni wamwalira. Ananyamuka kupita kutiko kuchipatala kucha. Anapeza kuti Biliaminu watani wamwalira. Iye ndara anafotokoza zomwe amadziwa zomwe zinachitika iye aliko mene anthu aja amakanganirana nde apolisi anamufusa mkazi wake anamufusa Mariam kuti chachitika nchani. Ndari Mariam anafotokoza kuti yesi tinakangana kwambiri tsiku limene lolo koma napezeka kuti zatha anthu atachoka tinapeza kuti tayambanso kukangana. Nde akuti iye amanena kuti Biliaminu amamenya iye. Ndara anamenya mpaka anapeza kuti anaswa chiglass. Biliaminu
kenako akuti akulimbanabe Biliamini uja anatetereka nkugwa ndi anagwera pa glass ilo linamucheka pamene amatani ati amathamanga naye kuchipatala mmene amapita ndi Biliamini panali wantchito wawo amayi ake ankaziyo a Mariamu brother wake wa Mariamuyo ndi amene anamtenga kupita naye kuchipatala. Tsono apolisi anafunsa kuti anthu awa achokera kuti kufa ku nyumba kwawo kunalibe sakhalako ndi zinayi zonena kuti Mariam anayimbira foni mayi ake anamuimbira foni brother wake before kuimba foni kutiko kuchipatala. Apolisi anapita kukayang'ana anapeza kuti nkochita clean ku nyumba kuja kunena kuti maumboni ambiri kulibe ndi anamanga Mariam kunoti iweyo chilipo ndi anamuzenga mulandu. Iye amanenetsa kuti sitinamuphe wagwera glass koma umboni wa Ibrahim unali wamphamvu kwambiri anati no amachita kuti ndikupha ndipo samayilolera anakhanga kuti wakhala chete anthu titatani mpaka na anthu tachoka koma basi sitikudziwa kuti zatha bwanji. Komanso atamweza Biliamini kuchipatala anapeza kuti munthu anachita kubayidwa ndi mpeni silinali glass liya koma nanga si zonse zinayi zoti zakilinidwa angoyankhula akilina angoti panali glass panali chani chilichonse chinachita bisidwa ndi onse pamira Mariamu mayi yake brother wake ndi wantchito yemwe onse anazengedwa milandu. Enawo anazengedwa milandu kuti akubisa evidence alowerera nawo ndipo akubisa evidence. Mlandu unapita ku court unali mlandu woti unali televised ndipo unali mlandu waukulu kwambiri ku Nigeria nkhani yaikulu kwambiri and anapezeka kuti in the end analandira chigamulo choti anapezeka kuti ndiolakwa Mariam not only ndiolakwa koma anagamulidwa kunena kuti aphedwe amunyonge ndi anali ndi mwayi wopanga apilu kwa apilu anankana kenako anapita no ku highest court Supreme Court nayo inamkana inanena kuti iwe ndiolakwa ndipo unyongedwe ndithu ndi nkhaniyo inathera pamenepo kunena kuti akadali mprison analira zosakhala bwino kunena kuti ngati kuona kuti munthu wandichita ndipo it's too much kumusiya munthu eti kumusiya moyo umapitirira life goes on sukuti ukasiyana ndi munthu ndiye kuti moyo watha life goes on palibe chifukwa chompangira munthu chiwembu koma imeneyo ndi nkhani ya Mariam Sanda zikomo kwambiri. Accordingly, I hereby sentence Mariam Sanda to death by hanging until she dies. This I have done believing that